ecco qua full timer pesca ci siamo no eccolo qua guarda che bassa paura adesso andiamo non si muove rambrang attivarlo sotto un'altra volta prendiamo il pesce o no qua li prendiamo il pesce o no no se murà se credo sono troppo seno apa se e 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